Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubweretseraniso Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Amene amabwera ndi programu ija yomwe amayitcha Nkhanga Zaona. Takhani pompo timvetsere kuti iye lero wanena chiyani. Mwaswera bwanji amalawi nonse chigawo chino chakumadzulo. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Program yathu ija timaiti Nkhanga Zaona. Ambiri takhala tikuyembekezera programu imeneyi kuti timve zambiri kuti kodi mdziko mwathu mwachitika chani, mukuchitika zichani, nanga muchitikanso zotani. Madzulo ano sindifuna kukutengerani nthawi yanu amalawi konse kumene muli. Tamva kale chigawo chakumamawa ndi Pastor Shumba kunena kuti Lighton Mangochi atengedwa ndi apolisi kunyumba kwawo. Chodabwisa amalawi ndichonena kuti anthu amene anapita kunyumba kwa Lighton Mangochi palibe ndi mmodzi yemwe amene anaonesa identification kunena kuti iyeyo ndi wa polisi. Anthuwa anachoka onse ku area 30 ku Lilongwe kupita kunyumba kwa Lighton Mangochi. Ndizomvesa chisoni kunena kuti chisiru china chija chimakomoka chokugwayigwa anapita kukauza mabwana ake kwauza kuti Comrade Ntanyiwa amakhala tu kunyumba kwa Lighton Mangochi akakhala kuti ali kukalonga, akakhala zonena kuti ali kulilongwe amagona tu kunyumba kwa Aboni Kalindo, angakhale akamanena zonoti ali kusalima amakhala kuti ali limodzi ndi Aboni Kalindo. Zimene zinapanga aboma kupita kunyumba kwa Lighton Mangochi, cholinga chawo chinali chonena kuti akumsaka Comrade Ntanyiwa chifukwa chonoti amakhala kunyumba kwa Lighton Mangochi. Chifukwa chonena kuti sana mpeze Comrade Ntanyiwa nchifukwa chake atenga Lighton Mangochi. Ndikunena pano amalawi tayendatu ndi magalimoto amene anatenga Lighton Mangochi. Anatenga kuchoka kunyumba, zomvesa chisoni kuntenga munthu alibe ndi zovala, ndikuntenga ndikupita naye ku polisi unit, kuchoka kumeneko ndikuyenda naye ndikupita ku Mzuzu, ndipo ayenda naye kuchoka ku Mzuzu ndikumapita naye ku Lilongwe ku area 30 akuti akayankhe mafunso. Amalawi funso ndilonena kuti kodi kumpoto kumene atengera Lighton Mangochi kulibe polisi imene akanatha kuafusa mafunso amene akukafusa Lighton Mangochi ku Lilongwe. Tauzidwa ndi apolisi ena ku area 30 kunena kuti cholinga cha anthuwa ndichonena kuti afuna kumpanga chipongwe Lighton Mangochi pomubaya injection ija ya poison kapena pomuthira poison kulumu kumene akamsunge kenako achite release akapita kunyumba azingodwala pafupi. Izi ndi zimene wa polisi wathu wa Limpopo FM ku area 30 watiuza kunena kuti Comrade Ntanyiwa usani mtundu wa Malawi kunena kuti cholinga cha aboma ndikufuna kuwapha Lighton Mangochi. Nkhani yavuta ndi chifukwa chonena kuti Lighton Mangochi ayimanji. Mukukumbukira amalawi Lighton Mangochi amayankhulira za MCP. MCP atawapusisa Lighton Mangochi. Komano Lighton Mangochi atazindikira kunena kuti chimene ndapanga ine ndi chibwana kuli bwino ndibwerere mbuyo ndizikaenda ndi amalawi amene akuzunzika. Lighton Mangochi anabwera ndikuyima nji, ndipo ndizomvesa chisoni kunena kuti chiwembu chonse chakumangidwa kwa Lighton Mangochi chachoka kwa Richard Chimwendo Banda komanso Lazarus Chakwera ndi amene anakonza chiwembu chimenechi. Ndizomvesa chisoni mtsogoleri wa dziko amene akuzitcha iyeyo kuti mbusa koma zochitika zake ndizosemphana,
ndiza ubusa. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM, chigawo cha kumadzulo. Amalawi iyi ndi njira imodzi imene anayankhula MCP kunena kuti akufuna aonesese kuti pokufika mwezi wa April akhala kuthana ndi ma activist onse. Ndi kuyankhula pano ali ndi upandu wofuna kuwakonzera Boni Kalindo kunena kuti awamange ndi cholingaso chonena kuti asiye kuyankhula kwayankhulira Amalawi. Pempho limene ndingapemphe kwa Amalawi tonse ndi chikhulupiriro posachedwa pompa tiyitanisa ma demonstrations tikanakonda mtundu wa Malawi wonse udzuke mwa unyinji kuma demonstration amenewa. No matter wherever tichite allocate ma demonstration iwa, kayakhala kumzuzu, kayakhala kumangochi, kayakhala kulilongwe, kayakhala kuti Amalawi tituluke mu unyinji watu tuonese mkwiyo watu. Tikufuna aja a Aljazeera, aja a BBC akamaza tola zithuzi zikamapita m'maiko akunja, zipite zithuzi zija zikuonesa Amalawi mkwiyo. President Lazarus Chakwera tatopa naye ndipo sitikumufuna, ndipo asatikakamize kunena kuti iyayi mundipase zaka zina 5 ife zimenezo sitikuzifuna. He has failed. He cannot take care Malawians. Endisangapite nafe patali chimene akuziwa ndi maupandu, ngakhale amayankhula kuti ndi uchudziwa, sikuti amakhala kuti sakudziwa, amakhala akudziwa komano mawu aja amakhala kuti pakhale pothawira pake. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM. Amalawi MCP ikhoza kupha anthu ochuluka koma chimene adziwe sazawinaso chisankho, kaya afune kaya asafune sazawina chisankho. Komanso chimene adziwe MCP ndichonena kuti Amalawi tikafika ponena kuti takutoperani, tituluka mu nyinji tiyamba kukubwezerani chifukwa nyumba zanu tikuziziwa. Apolisi amene amakugadiraniwo timakhala nawonso mmakwalalamu, ndiye tikayamba kaye kwa apolisi mmakwalalamu kenako ndiye tizikamalizira mmanyumba mwa inuyo, chifukwa mukuona ngati Amalawi ndi fourth pepera sitingapange china chilichonse. Apolisi tu ambiri atopa ndi bomali, aame atopa ndi bomali, komatu akungodikira tsiku lokhazikika. Chimene mudziwe nchonena kuti pali nyengo ndi nthawi imene ili yokhazikika, imene Mulungu mwini anayikhazikisa, ndipo nyengo imene yoyo ikazangofika ponena kuti yakwana, Malawi muzamuona ngati ndi munthu wosowa ulemu, Malawi muzamtenga ngati chisiru. This is Comrade Tanywa, ndipo Amalawi ndifuna ndikuziwiseni kunena kuti Alaiton Mangochi afika nawo kucha kulilongwe. Tikuuzeni zambiri ifali Limpopo tipita tikaona Comrade Alaiton Mangochi, ndipo musakayikire china chilichonse. Ndipo tikuuzaso apolisi kunena kuti whatever chitetezo chanu chimene muchike kumene koko, koma ineyo as Comrade Tanywa ndifika kumene koko ndizaona Alaiton Mangochi and Amalawi ndikuziwisani kuti Alaiton Mangochi akupeza bwanji. This is Comrade Tanywa, Limpopo FM. Utenga wanga ndionena kuti pas 17 wina afune asafune boma la MCP likuchoka mboma mulibanji. President Lazarus Chakwera amene mwaka kamila kupita kunja
president wa dziko lino Malawi tamva zonena kuti mawa lino akunyamuka kupita ku America. Ndizomvesa chisoni kunena kuti akuzikakamiza kupita ku America pamene boma la America lankana Lazarus Chakwera kuti asakakhale nawo pa inauguration ya President Trump. Kunama kwake akunama kunena kuti akufuna apite ku California akaone moto umene wayaka kumeneko. Chikhalire nicho kanyumba kawo kamene anagula kumeneko kapya, ndiye ulendo umene akupita kumeneko akupita kuti akaone kuti kodi nyumbayo yapya bwanji. Ndiye ulendo wa kumeneko, koma dziko la America lakana Lazarus Chakwera kuti sakuyeneka kukakhala nawo, ndipo sanaitanidwe koma iwo angopezera mwayi, ndipo akunamiza mtundu wa Malawi kunena kuti iwo akhala kupita ku California. Ndipo zithunzi a Malawi tisakupasirani ku inaugurations ya Trump, tisaone ngati pakapezeke nkhope ya Achakwera, chifukwa atolankhani athu a United States onse ali okonzeka kuti pasira zithunzi zonse kumeneko, ndipo akakhala ali kumeneko pamene aukalumbiritsidwa Donald Trump. Ndi pamene Malawi muzadziwe zonena kuti president amene tili naye ndi wonama, ndipo bodza lili mwa iye, dzo amazitcha iyeyo kuti ndi president. Amalawi zatsimikizirika kunena kuti Apo Gadama ndi amene akhala akupanga chiwembu chonena kuti Alfred Gangata amangidwe, ndipo tufuna tithokoze a DPP posawasankha Apo Gadama kukhala mtsogoleri wa DPP wa chigawo cha pakati. Apo Gadama ndi amene akubwera ndi maupo kupyolera kwa lawyer wawo Taulo, ndi amene akubweresa maupo. Ataulo akumanena za maboza kumauza Agadama nkumapanga maupo ndikumatenga kupita nawo ku MCP, ndi chifukwa chake taona tu Agangata atasekeredwa. Nkhondo yonseyi Agangata komanso ino a DPP ikuchoka kwa Apo Gadama, ndipo mukanango aloleza kunena kuti achoke ku chipani cha DPP angopita ku MCP, ndipo cholinga cha Apo Gadama akana wina kukhala mtsogoleri wa DPP amafuna azatenge chipanichi ndi kuchipitisa ku MCP. Koma tithokoze and madelegates munachionera patali chimenechi kunena kuti ayi uyu sangakhale mtsogoleri wabwino. Tiyeni munchite support mtsogoleri wanu amene muli nayo pakali pano Alfred Gangata, ndi kuyenda naye mpaka 2025 ino pa 17 tuone kuti kodi kugwanji. Nde mavuto onse amene akhala kukumana ndi Alfred Gangata gwero lake ndi Apo Gadama. Amalawi
ndati ndikuziwiseni kunena kuti MCP yakhazikitsa dongosolo losamusa alomwe onse amene akugwira ntchito ku Malawi Electoral Commission chigawo chapakati ndi kumatumiza chigawo chakumwera, komanso atumbuka onse amene akugwira ntchito ku Malawi Electoral Commission akwasamusa kumatumiza chigawo chakumpoto. Cholinga akufuna akhale ndi Malawi Electoral Commission onse amene akuchoka chigawo chapakati, ndi cholinga chonena kuti akamazapanga mafilimu awo obera chisankho azizagwirizana zochita. Choncho Amalawi pakufunika kukhala ochenjera kwambiri, chifukwa iyi ndi strategy imene ayikhazikitsa oti ena mukhoza kumadabwa kunena kuti azibale anu akusamusidwa kuchoka kumene amagwira ntchito ndi kumatumizidwa madera ena a chigawo chakumwera. Iyi ndi strategy imene MCP ayikonza kunena kuti wakumwera amene akugwira ntchito ku Malawi Electoral Commission amtumize kumwera, chigawo chakumvuma amtumize kumvuma, amene ali wa chigawo chakumpoto amtumizenso kumpoto. Cholinga ndichonena kuti akamazasokoneza mavoti azasokoneze akuziwana muzochita zawo. Pamene ndikutuluka mu programu yanga madzulo ano Amalawi, ndati ndikuziwiseni kunena kuti MCP akufuna kupereka chigamulo chawo kwa Norman Chisale pa milandu imene inatha, imene amwenye ena anapezeka kuti nkhani ija siwo olakwa. Lero nkhani zimene zija zapangisa kunena kuti Norman Chisale akufuna aitanidwe ndi amakhoti kuti akagamule kuti akakhale kundende. Izi zonse zikuchitika chifukwa chonena kuti MCP ikuwaopa kwambiri Norman Chisale, komanso alephera kuti akanatha kumupha Peter Wamutharika. Ndi cholinga chawo akufuna athane ndi Norman Chisale mu njira imeneyo. Tikuti pa 27 January akukhazikitsa MCP mafailo china chilichonse kunena kuti akufuna awamange Norman Chisale. DPP kuyenereka kukhala okonzeka kuti kodi muthana nazo banji zimenezi. Ifari Mpopo FM tapeza china chilichonse kuchokera ku office
polisi ya Mwanga ku area 30 kunena kuti Norman Chisale akufuna aitanidwe ndipo akagamulidwe chifukwa alephera kuapanga chipongwe chimene amaganiza ndi the only way kuti athane ndi Chisale ndikukasekeranso kundende kuti akufuna akapase jail term kuti akakhale kundende. Nkhani ndiyonena kuti akulephera kumupha Peter Wamtarika. Ndikateronso, this is Comrade Tanyo on Repop FM. Tikumaneso mawa mmene tikambe nkhani za apushiri, mmene tikambe nkhani za ku Electoral Commission zimene aboma akonza ku Electoral Commission. Zonse tikupasireni pa Repop FM. Ndikufunireni usiku wabwino. Mawa tikupasirani zambiri, tikhala tikupita kukaona Lighton Mangochi. This is Comrade Ntanywa on Repop FM. Ndipempe anthu ochuluka ochoka mzipani zosiyana-siyana tiye tikakumane ku area 30 kuti tikaone Lighton Mangochi.